Alkisah, manuruik curito urang tuo-tuo saisuak, nan diparkuat pulo jo pandapek ilmiah para ahli vulkanologi, konon dahulunyo Danau Maninjau barasa dari sabuah gunuang barapi. Urang manamokannyo Gunuang Tinjau sabagai tungku nan tigo sajarangan di sampiang Singgalang jo Marapi. Di maso alun barabalun, sangkek babaju, baju upiah bapinggan kayu panarahan. Antah babarapo ribu taun nan sudah, Gunuang Tinjau ko malatuih. Baitu hebat latusannyo, sainggo tubuahnyo malayok ka langik ijau, kamudian tahampeh baliak ka bumi mambantuak jajaran bukik di Luak Agam. Agaknyo Bukik Malingka nan mamisahkan Maninjau jo Pariaman, mambateh ranah jo Malalak, jo matua taruih ka Lawang, balanjuik ka Palimbayan sarato daerah Datamunti, adolah kaki-kaki Gunuang Tinjau nan tasiso sampai kuari. Mako dapeklah dikiro-kiro, bahaso kawah nan bakcando kuali gadang tu baransua diisi aia dek utan nan tagak bakuliliang. Kamudian, tajadilah sabuah danau. Itulah Danau Maninjau, sabagaimano nan kito tamui kini di Agam Baruah, 36 kilometer sabalah barat Bukittinggi. Angku-angku sidang pandanga, manuruik kaparcayaan anak nagari Tanjuang Raya, nan batarimo jawek-bajawek dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan sampai tawarih kini nangko, Danau Maninjau ko ado bapauni, pauninyo Bujang Sambilan, yaitu sambilan ikua ikan rayo piaroan urang Sibunian. Satu wakatu, ado masonyo malerang di dasar danau naiak marapuang maracun aia, sainggo ikan-ikan manjadi mabuak. Itulah nan dikatokan urang tubo. Nah, kutiko nantun danau camarelang bak manggindo, Bujang Sambilan pun malayia bairiang ilia mudiak. Panjangnyo sakiro limo dapo, pungguangnyo biru dado sirah, radai tagak kuniang baameh, sunguik sapasang bamego-mego, cayonyo bendang dalam aia. Barang siapo manggaduah manyakiti, alamaik inyo ka mati tagak atau raik digungguang dek rang aluih. Dunsanak pandanga, bapangka dari kajadian itulah, tajalinnyo sabuah curito legenda nan paliang manjadiahkan. Kini, kisah tu kami tuangkan dalam kaset, untuak dapek dikatahui dek generasi nan mudo-mudo, sabagai pawarih budaya sastra Minangkabau. Walaupun curito antah barantah ko banyak diwarnai daya imajinasi panyusun naskah, kironyo angku-angku usah mamaknakan kami mambangkik zaman jahiliah, zaman dewa jo begu-begu. Bukan. Bukan itu nan jadi niat. Tapi sakadar manggambarkan kahidupan masyarakat Minang maso saisuak. Sabab sajarah lah batutua, baraso jauah sabalun Islam dan kabudayaan lua manyubarang ka Sumatera Barat, urang Minangkabau lah babudaya tinggi dengan pola adatnyo nan tasusun rapi. Hanyo itu nan kami singkok, tak ado mukasuik lain. Kamudian daripado itu, saibarat bilalang dapek basiang nan bak manyasah sambeka aia, mudah-mudahan kisah Bujang Sambilan ko dapek pulo mambarikan iktibar nan ka disauak, sarato pangaja nan ka dituai. Insya Allah. Akhir kalam panutuik kato, kami susun hikayat nangko ka tando cinto jo pusako. Mako jokok tasabuik di nan bana, sananglah hati niniak mamak, badarai galak rang di kampuang. Tapi nyampang tabaco di nan bukan, alah-alah malunyo diri, muko takama disuruakkan. Ka mamak kami minta maaf, ka Tuhan kami mohon ampun. Banda urang kami bandakan, banda di ranah Anam Koto. Kaba urang kami kabakan, kok baduto kami tak sato. Balerong Group Jakarta. Pimpinan Yus Datuk Perpatih. Terimalah sandiwara kaset yang mengisahkan asal-usul terjadinya Danau Maninjau, berjudul Bujang Sambilan. Cerita legenda ini telah diangkat oleh Televisi Republik Indonesia, Stasiun Pusat Jakarta, yang disiarkan pada Kamis malam, tanggal 30 Mei 1985 yang lalu. Film dalam judul yang sama ini didukung oleh bintang-bintang terkenal ibu kota, dengan mengambil lokasi di beberapa daerah Luak Nan Tigo di Ranah Minang. Susunan dan arahan Yus Datuk Perpatih. Para pelaku, Keluarga Besar Balerong Group Jakarta. Koordinator, Enita Sahril. Produser, Tanama Rekor. Inilah Bujang Sambilan. Da. Uda. Apo? Ambo nak pai sabanta. Kama? Ka rumah Mak Datuak. Manga, Cia? Kecek Uda kapatang Mamak kurang sihaik. Lupo Uda. Alah, iyo. Lupo Uda. Pailah. Bialah agak pagi ko ambo kian. Buliah basuah bagai jo etek. Tu a tu buah tangan kau? Pisang rajo. Lai bapinyaram bagai. Sudah tu, limau manih ka pamacah-macah salero baliau. Rancak tu. Ambo pai lai, Da. Jadi, tapi katokan ka baliau, Uda alun talakik mancaliak iti. Malam beko kami kian lah samo-samo. Iyolah, Da. Ambo pai lai, Da. Iyo, ati-ati di jalan. Hei, Sani, pai ka ma kau? Ka rumah Mak Datuak, Da. Apo juo urusan kau ka sinan bulak-baliak? Baliau kan lah duo hari sakik, Da. Kau dukunnyo? Uda kok mangecek caro itu? Jadi baa tu andaknyo? Ka bapalapeh sajo kandak ati kau? Ambo kan ndak pai bamain doh, Da. Apo ndak patuik kito manyilo mamak nan sadang sakik? Pailah. Tapi usah lamo-lamo. Ndak, Da. Kau kalau lah bajalan samo jo kumpai anyuik, kamari singgah. Pailah. Ah, juo lai. Ka mamatuang juo tagak sinan. Jadi, ambo pai lai, Da. Capek pulang. Malintang, lain kali indak buliah caro baitu mangecek jo adiak. Apo lai dunsanak padusi. Kalau jo kareh taruih, malantiang nyo beko, rugi awak. Jadi salah ambo tu, Da? Salah. Kito mangecek mesti jo lunak lambuik, Malintang. Buliah ndak disudu nyo? Ang lupo agaknyo putuah urang tuo, binatang tahan palu, manusia tahan kieh. Si Sani tu ndak anak ketek lai. Dek karano lah gadang tu lah mangko ndak paralu dijujai-jujai. Bukan mancujai doh. Ha, itulah salah samek ang namonyo tu. Kito ndak sapandapek tantang itu, Da. Manuruik ambo, kalau kato dek didanga urang, kalau nak masin lidah ka dunsanak, usah diganggangkan ka tibalek. Mamakok tanek-tanek, manggayuang putuih-putuih. Mangecek maariak-ariak, baitu? Iyo. Mukasuiknyo? Supayo nyo takuik. Indak takuik nan ka ditanamkan ka adiak doh, tapi sagan. Maikek manusia jo tali budi. Kalau lai katio balipek diagiahkan, ujuangnyo ka dicari urang. Uda, kito 10 badunsanak, sambilan laki-laki. Jarek samato nan diharokkan ka panyambuang katurunan isuak, hanyo si Sani ko lah. Inyo litak ka bakeh mintak nasi, auih ka tampek mintak aia. Inyo pulo ka panjawek pusako tinggi ka sumarak rumah nan gadang. Mako dari itu, dari kini calon bundo kanduang tu, kito tapo batua-batua. Bana. Tapi ang ingek, wakatu ayah jo mandeh pai dulu, si Sani sadang ketek bana. Inyo indak marasoi kasih sayang urang gaek. Mako kitolah nan ka mambarikan kasih sayang tu. Jadi, kalau tumbuahnyo indak di lambuak, samo jo banih di pasamaian, indak namuahnyo gadang. Kito sairiang lah, tapi batuka jalan. Lai samukasuik, tapi caronyo nan balain. Caro ambo baitu, caro Uda taruihkan. Nan lain nak caronyo surang-surang pulo. Oi, etek lai. Ayah jo etek di rumah? Batanyo ka sia? Batanyo ka urang. Ka ambo? Tantu iyo, karano sinan urang. Tapi tiok urang punyo namo, Diak. Jadi malah. Uda Giran? Deh, Uda Giran. Mandanga sapo adiak kanduang, sajuak rasonyo paratian, bak diureh aia rimbo. Ah, cubo sapo sakali lai. Uda Giran pakak kini yo. Uda Giran. Deh. Sakali lai lah. Ado ndak? Kalau ndak ado, bialah ambo pulang sajo. Deh, paganji bana. Tambah babodek, tambah kamek. Iyo kan amuahnyo bagarah taruih. Urang batanyo baelok-elok. Mandeh lai di rumah. Naiaklah. Wih, jongkek. Oi, di rumah. Tek. Yo, sia tu? Eh, Sani. Naiaklah, Nak. Jadi, Tek. Surang sajo ko, Sani? Iyo. Malam beko, Uda Palimo kamari basamo-samo. Duduaklah. Baa kaadaan Mak Datuak, Tek? Kini lah agak ringan. Tapi malam kapatang badannyo paneh bana. Basarato pulo jo batuak. Tidua mamak kini tu? Iyo, baru ka takalok. Etek jagokan, yo? Usah, Tek. Bialah baliau lalok. Makan lai? Samo jo indak. A tu ubek balakekkan? Alah lalakek ubek saparakatan. Barangkali mamak kau tasapo agaknyo, Sani. Bilo, Tek? Wakatu manarangi banda di Pinang Balirik, untuang lai lakeh diatau kian jo ayam itam. Untuang-untuang lakeh cegak yo, Tek. Iko ambo baokan saketek untuak mamak. A pulo ko? Kau asa kamari bapambawo taruih. Saketek. Duduak sabanta yo, Sani. Nasi tajarang. Duduak se lah, Tek. Bialah ambo nan ka dapua. Indak, indak. Etek se jadi. Patuiklah si Balang mambasuah muko madok ka pintu. Ramo-ramo putiah pun malayang manaiak malam kapatang. Ruponyo kami ka dapek tamu dari jauah. Tapi kalau buliah ambo batanyo, apo sababnyo urang kayo tapasah ka pondok kami? Bukan doh tapasah, tapi basangajo. Basangajo mancaliak-i angku Datuak Limbatang atau anaknyo? Kaduo-duonyo. Tarimo kasihlah kalau baitu. Alah, pisang rajo. Buliah mintak ciek? Eh, usah. Itu kan untuak urang sakik. Ambo juo dalam sakik. Kalau sakik, barubek. Alah, kan ubeknyo lah duduak dakek ambo. Dah malu. Heh, pisang rajo. Sungguah rancak kau, pisang. Kulik kuniang isinyo panuah, buah ranun baunnyo harun. Raso-raso ka ambo kunyah jo kulik-kuliknyo. Pikia dulu abih-abih, Da. Mungkin isinyo kalek. Usahkan kalek. Tansano pisang ko barubah jadi batu, ambo kunyah sampai jadi kasiak. Tapi ado nan mancameh ciek, Sani. Bukik Bunian panjang tujuah, lalu den lipek panjang limo. Bukan tinaman sagan tumbuah, bumi kok ragu manarimo. Balayia kapa anak rang Tiku, sarek muatan kayu papan. Baok bapikia malah dahulu, kok gadang sasa kamudian. Asah lai baparak tabu, bialah banto dalam padi. Asah lai kandak ka balaku, kariang lautan ambo nanti. Gunuang Tinjau, Gunuang Marapi, katigo Gunuang Singgalang. Usah harok jo ragi kain, dipakai raso ka mangulang. Siamang babunyi sanjo, malompek sambia barayun. Sadang karakok lai manggilo, konon lah siriah laweh daun. Ka baruah ka ujuang jalan, babelok lalu ka parabek. Guruah kok indak jadi hujan, langik malu, bumi maupek. Ah, Mak Datuak, baa nyo kasihatan mamak kini? Ndak baa lai dah. Jauah bana takucak badan mamak. Nama-nama palamaan makan se ni. Lai baa nyo kaadaan kalian sinan? Lai bisek sajo, Mak. Syukurlah. Iko lai dibaokan si Sani untuak mamaknyo. Cubolah. Ah, ko. Ndeh, limau manih. Mamak iyo lah taragak jo limau manih. Paik se salero ko rasonyo. Iko lapek bagai, Mak. Oh iyo, jadi. Macam ko, Mak. Salain daripado manyilau mamak, Ya. ambo nak mangabakan, bak raso barisuak kito ka manyabik sawah nan di Aia Tumbuah. Sudah tu, nan di lurah lah masak pulo. Iyo, iyo. Mungkin sudah pakan ko lah bisa disabik. Oh, baitu. Ah, katokan ka uda-uda kau. Iyo. Mamak alun bisa manolong lai doh, yo? Ndak usah dulu. Mamak kan lamah bana baru. Ah, bialah si Giran ka ganti mamak. Bisuak etek silau juo kalian agak sabanta. Kalau ndak talakik, ndak baa doh, Tek. Ndak macam tu doh. Etek latakkan nasi sabanta, makan kito samo-samo. Nan makan tak usah lah, Tek. Ambo kanyang bana baru. Manyanduak se lai, ndak lamo doh. Ndak, Tek. Ambo ka pulang dulu. Kau asa kamari takaja-kaja taruih. Karajo banyak di rumah, Tek. Ka manumbuak lai. Ka mambuek nasi lamak bagai agak saketek. Kalau baitu, bialah nyo pulang, Rambun. Baa, Tek? Iyo, pulang lah ambo lai. Ah, jadilah. Pulang ambo, Mak. Pulanglah. Hati-hati di jalan, Sani. Ah, jan singgah-singgah pulo dulu. Taruih pulang deh. Iyo, Mak. Rambun? Oh, Rambun. Yo. Duduak sabanta. Giran. Apo, Yah? Mari, Cah. Duduak siko. Iyo, Yah. Macam ko. Sangajo ambo mamanggia kalian, adolah untuak bakato baiyo bajalan bamulah mancari rundiang nan saukua. Urusan apo, Ayah? Urusan di Riang. Baa, ado ko nan sumbang karajo si Giran? Takameh ambo mandangakan. Bukan, ka baelok sajo. Mukasuik Ayah? Aco dangakan elok-elok, deh. Iyo, Yah. Kalau dicaliak dipandang-pandang, kalau ditiliak ka umua nan tapakai sarato tampan jo karenah, mako waang ko lah gadang, Giran. Nampak-nampaknyo, kini lah patuik kudo dibari bapulano, kabau diagiah bapasangan. Ayah bamukasuik nak mancarikan ang rumah. Kami lah tuo-tuo, Giran. Nyampang singkek umua lakeh paminto, andaknyo sabalun kami pai, mancaliak juo waang dijapuik urang andaknyo. Batua, Giran. Mandeh lah cek inan baminantu. Lah taragak nak mandukuang-dukuang cucu. Rasonyo lah lamo bana rumah ko sunyi jo paja ketek. Baa tu, Giran? Alah ka babari kandak kami? Macam ko, Yah. Ha? Apo nan Ayah sampaikan tadi, itulah kato sabananyo. Lah tantang rasuak manjariau, lai dikasau lakek atok. Iyo, iyo. Tapi, kalau ambo pikia-pikia bana, taraso gamang diri ko ka barumah tanggo. Ibarat malompek-i banda lapang, Yah. Raso ka sampai, raso indak. Iyo. Ayah paham. Tapi katahuilah, urang nan panggamang dak ka dapek buah, urang nan pandingin dak dapek ikan. Bali kudo iyo murah, bali rumpuiknyo nan masuah. Itu nan dikatokan tangguang jawab, Nak. Ingek, waang mandeh lahia kan laki-laki. Barani jadi laki-laki, barani jadi tompangan. Heh, ambo alun mangarati jo tujuan kato mandeh. Apo makna itu, Yah? Aco simakkan deh. Alang-alang nan mudah dipamainkan angin, adolah alang-alang nan tak baikua bakapalo, nan ponggeang. Nah. Raok, kida, semba ka suok, banang tarantang disaguanyo, taraju kawan disangkuiknyo, maupek urang kiri kanan. Ya. Tapi, kalau lai diagiah baikua panjang, badanguang-danguang ka ma pai, mako alang-alang ka tagak tali, saulah parangainyo. A, baitu jo manusia ko, Giran. Ya. Biasonyo laki-laki nan iduik sorang, banyak tingkahnyo. Karano apo? Karano nyo ndak bababan, ndak jadi tumpangan urang. Lai paham tu mukasuik ayah? Oh, kian tembaknyo tu yo. Alah, lah, lah mangarati ambo. Tapi antahlah, alun tabuak pangana ambo. Jadilah, Mak Datuak. Iyo. Sasudah diliek dipatuik-patuik, dipandang diagak-agak, ditimbang ujuang jo pangka, dibandiang rugi jo labo, mako dapeklah kato saragam dek kami bujang sambilan, yaitu alun sasuai manaiakkan si Giran ka rumah kito. A, itulah kasimpulan kato nan ka ambo sampaikan kini. Baitu curitonyo, yo. Iyolah, kalau itulah kato putuih, Mamak tarimo. Tapi, Palimo. Iyo. Biasonyo mancancang balandasan, mandidiah bapamacik. Apo sabananyo alasan kalian manulak si Giran? Kalau itu Mamak tanyokan, sabananyo ati ketek kami ingin manarimo si Giran untuak urang sumando. Urang elok, baso katuju, muluik manih, kucindan murah, acang-acang dalam nagari. Tapi, saketek kami ragukan, ulah dek cuko nan satitiak, rusak gulai sabalango. Apo cacek anak ambo, Palimo? Sayang. Sayang si Giran tu anak Datuak Limbatang. Karano anak Datuak Limbatang? Jadi, hanyo karano itu, karano inyo tu anak ambo, yo? Iyo. Heh, ndak sasek tu. Itulah kato sabananyo, Mak. Apo doso ambo ka kalian? Kok sakik badan di dangau tingga, indaklah ati saibo. Tapi kalau nan sayang nan lah jajok, nan jinak mamutuih tali, tamaik kaji abih bicaro. Kami bukan berang, bukan toh banci. Malah itu tando cinto sayang kami ka Mamak. Tando cinto? Iyo, tando cinto ka Mamak kanduang. Sanang bana rasonyo ati bak kuliriak masuak ka iduang, sajuak di dalam kiro-kiro raso dilambai-lambai api. Bujang Sambilan. Yo. Tanyato kalian sonsang dalam bapikia. Bukankoh dengan manjodohkan anak jo kamanakan ka mampaharek tali ikatan nan lah tapawik? Bukankoh itu nan dinamokan pilin bapilin tali katayo sudah dipasak dipaku pulo? Indak, Mak Datuak. Itu banalah nan kami takuikkan. Sabab biasonyo, kalau batang duo rumpunnyo ciek, layua sabatang, layua sadonyo. Kok bagisia buah di tangah, nyo lapeh kabek ujuang pangka. Kami indak namuah rumah tanggo Mamak sato taguyang, ulah dek sangketo nan mungkin tumbuah dari mereka. Ya, sudahlah. Mungkin mukasuik kalian batua. Mungkin. Barangkali kalian ingin mamahamkan pituah adaik, yaitu malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik. Nan jaleh kini ko, antaro si Sani jo si Giran, alun basuo ruweh jo buku. Iyo. Alun bagian. Kan iyo di sinan tibonyo tu Palimo Bayuah. Batua, Mak. Sungguahpun baitu, apolah nan jadi pintak jo pinto kami, Bialah jodoh indak basuo, namun si Giran tatap dunsanak kami. Kain pandukuang indak ka lusuah, janjang bako alun ka lapuak, asa tak dapek dilupokan. Samo samintak kito balimo. Ha, baa nan rancak mah, Datuak? Karano ari lah barembang patang, aba ko ambo pulang dulu. Kalau baitu, ya, jadilah. Pulang ambo. Iyo, jadi. Ado nan ka ambo sampaikan ka kito basamo. Apo tu, Malintang? Sajak kito mambaliakkan kato putuih ka Mak Datuak, ambo paratikan si Sani batambah acok ka rumah etek. Ado-ado sajo alasannyo. Padohal ambo caliak jo mato kapalo sandiri, antah apo-apo nan dikarajokannyo. Mukasuik ang, inyo mambuek sumbang salah? Nan jaleh buruak rupo salah cando, jangga dipandang mato. Nampak-nampaknyo antaro si Sani jo si Giran tambah bagalintin, sarupo jawi jo lapiak buruak. Ndak mungkin. Ndak mungkin Mak Datuak jo etek ka mampabaokan api jo arabuak. Iyo, kalau baliau-baliau tu di rumah taruih, dapek Uda bayangkan. Apo nan ka tajadi kalau inyo di rumah baduo-duo, sadangkan si Sani acok pai mancilok-cilok? Batua, Komandan? Untuak apo pulo ka ambo padutokan? Kalau ndak picayo, cubo sobokkan sakali-sakali. Patuiklah ayam bakukuak sanjo, siamang babunyi malam. Lah tajadi bala dalam kampuang. Kini lah jaleh, bukan? Pendeknyo, lah leso parak dek jawi urang. Usah disalahkan jawi urang, ladang kito nan tak bapaga. Sani! Sani! Apo, Da? Mari kau. Duduak. Mulai ari nangko, kau indak buliah lai ka rumah etek. Lai tarang, ah? Baa baitu, Da? Cilako ayam panaiak, cilako gadih patandang. Ambo kandak ka rumah urang lain doh, Da. Pendeknyo, indak buliah. Tapi, apo salahnyo ka rumah etek? Rumah etek tu rumah si Giran, paham kau? Ambo. Sudah, jan kau surang ka etek kami. Lah ragah tabiang ka mampok, tahu kau? Ruponyo salamo ko, anau nan mintak sigai. Kama ka kami campakkan kapalo nan sambilan ko, Sani? Indak malu sambalun nangko, adiak surang pangka cilako. Sudah. Paikan. Yah, apo buliah buat. Cito-cito ambo bak aia jatuah ka pasia. Ilang tak babakeh. Tapi, alasan mereka tu tapek. Karano si Giran anak Datuak Limbatang. Bukan. Bukan itu alasan nan sabananyo. Tapi, dek dandam tak sudah si Malintang ka si Giran. Kajadian lamo. Kalau baitu, kito carikan ka nan lain. Bungo kan indak satangkai, kumbang pun indak saikua. Baa manuruik pandapek Ayah? Yah, baa lai. Lah lapeh kijang ka rimbo. Ayah kan mamak di rumah tu. Jadi, kalau mamak? Apo arati kadudukan Datuak di mato kamanakan, kalau katonyo indak didanga lai? Atau barangkali Ayah nan Giran! Ayah batua mamak di rumah tu. Pangulu di dalam kaum, andiko dalam nagari. Tapi sasuatu nan tak ang katahui, baraso di tanah baradaik ko bukanlah kadudukan nan kuaso. Siapo pun ndak buliah bakandak ati, kacuali kato saragam. Nan tuah kato sapakaik, cilako kato basilang. Anak di tangan suok, kamanakan di tangan kida, gang kaduonyo. Usah kami disasali juo, Giran. Tak guno nasib diratoki. Kini, layangkan pandangan jauah, tukiakkan pandangan dakok. Piliah diang bungo nan kambang di lereng Gunuang Tinjau ko. Marimbo bungo di laman urang, Mandeh. Satangkai sajo nan manggilo. Tapi nan satangkai tu balarangan, Giran. Heh. Kalau baitu, ratak tangan ambo nan cilako. Kini bialah luko digungguang ka rantau jauah. Tak guno kampuang diuni lai. Ka ambo itamkan Minangkabau mandeh. Jiran, kalau mandeh ang pandang induak, tagak sinan. Oh, si Sani tibo. Baa? Baa kau manangih, Nak? Tek, malang bana nasib ambo ko. Bialah ambo mati sajo manuruik mandeh, Tek. Baa? Antoklah dulu. Apo nan tajadi? Cubo caritokan ka Etek. Kau ditangani Bujang Sambilan, Sani? Indak, Mak Datuak. Tapi ambo dilarang kamari. Ambo diancam. Ai, ai, ai. Kalau baitu, sudahlah. Sudah, jan manangih juo. Indak elok doh manangih tu. Manga mangko saburuak ko bana untuak ambo, Tek? Sani, kami lah tahu kasadonyo. Kito musti saba manarimo ujian ko. Jadi, Etek ndak mambuliahkan ambo kamari lai, yo? Bukan baitu, Nak. Kau musti patuah ka Bujang Sambilan. Inyo nan batangguang jawab jo diri kau. Memang macam itulah jadinyo nasib kito parampuan Minang ko. Kakak tak bajantuang. Sampai hati mamisahkan duo batin nan lah basatu. Apo lai mampacaraikan ambo jo Etek. Urang nan lah salamo ko mandidik jo kasiah sayang. Etek lah ka pangganti mandeh nan lah ilang. Sudahlah, Sani. Biapun kalian tak bajodoh, Etek pasti indak ka barubah. Kau adolah anak kanduang nan indak Etek lahiakan. Sampai pabilo pun, kau Etek pandang sabagai anak, sabagai dunsanak si Giran nan sabatang tongga. Babaliaklah kalian badunsanak, lupokanlah nan sudah-sudah. Baa lah jadinyo, kalau salamonyo ambo dilarang kamari? Tantu. Alah, alah tu. Etek nan mancaliak kau kian. Picayolah, Sani. Sani! Oh, Sani! Baa kaba, Mak Intang? Si Sani siko? Lai. Iyolah. Kaji apo nan lah lapeh, Jiran? Ilmu apo nan ang pakai? Mangko adiak kami tagilo-gilo. Inyo pai manjalang mamaknyo, bukan mancari ambo. Anak bin cacak, anak bin cacau, anak si niang-niang limo. Ang bari malu Bujang Sambilan. Basajo nyawo tantangnyo, Jiran. Kecek usah tadorong-dorong, sanak. Atau lah baabikan bana baso-basi. Baso-basi dipakai jo urang baradaik, Buyuang. Bukan jo sumbarang manusia macam waang ko. Buruak rupo, buruak parangai. Manusia ndak batangkurak. Sambilan kami badunsanak, Giran. Ingek tu. Iko si Giran sabatang tongga. Ndak ado kakak ka mambela, tak ado adiak ka manolong. Apo ka dek ang kini? Manjapuik adiak den dari kandang buayo. Iko kandang manusia. Dan kami indak manarimo tamu binatang. Agiah den jalan. Indak. Jan sampai duo kali den mamintak. Kalau mamintak di bawah tangan. Kini den parintahkan bukakan jalan. Kalau ndak capek mamintak, marampok. Ah, tampualah. Kalau itu kandak ang buliah. Hei. Cukuikkan tu. Tagak sinan. Sudah tu baliakkan badan ang. Pulang. Wak den alun ka pulang, kalau paretong kito alun salasai. Pangabisan den bariakan. Pulang! Haramlah manarang gaek den disintuah kaki ang nan pincang tu. Salasaikan urusan dulu, Klara. Buliah. Ka den salasaikan kaki ang nan sabalah lai tu. Buliah lumpuah kaduonyo. Iko nan nanti yo. Eh! Baranti! Hebat. Hebat. Iyo sabana santiang anak kamanakan Datuak Limbatang yo. Rancak. Co iko bantuaknyo kalau urang-urang pandeka gadang baurusan yo. Hah? Bodoh. Eh, adok mari. Apo kalian sangko sagalo urusan bisa salasai jo buku tangan? Baa mangko kalian sapandia ko malatakan banak di ulu pisau? Jawab! Kalian tahu, urang Minang dak parnah mamanangkan parakaro jo sanjato, tapi jo iko, jo utak. Kama isi tangkurak kalian tu? Mambuek malu. Giran. Naiak. Wang Malintang, pulang. Tapi? Pulang kecek den. Adiak ang tu mamak nan ka maanta ko. Sani, tunggu sabanta, Sani. Ah, Uda Giran. Sani, Uda nak mangecek sabanta. Usah, Da. Sabanta sajo. Ndak rancak kito basuo di nan langang ko. Tapi di ma lai kito ka basuo? Sajangka pun ndak ado lai tanah untuak kito. Oh, babahayo, Da. Beko nampak dek Bujang Sambilan, sansaro kito. Heh, bialah. Apo nan ka tajadi? Mati pun rila kalau lai bakalang kasiah. Katokanlah capek. Apo nan ka Uda katokan? Sani, barangkali iko partamuan kito nan pangabisan. Ka kama, Uda? Heh, antah. Nan jaleh, Uda ka maninggakan kampuang. Baa baitu kaputusan Uda? Bialah luko hati digungguang jauah. Maafkan Uda.